Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pu king grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya nang pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo, ya nasa. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Blaise Constantine, Chris Apimwar, Richard Paulo Gia, Ricardo Giao, Yoli Jesselyn, Jeffrey Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica de Leon, Wiley Miden, Winston Jenna, Ashley Mikey, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Emerito, Zenaida Emerson, Ken May and Erica Summer David, Saint Kevin, Marco and Sion Manabat, Ernesto Bolos, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Lagman, Melvin Lagman, Jane Lagman, John Alfred, April Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bianca Cancio, Gil and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kelvin and Martha Cielo de los Santos, Luis Biani and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Rudy and Eli Almario and family. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Devin Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek and Chris and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Redward, Concepcion Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita Maria Carmela Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Rico Bessi and Chenchen Dueñas, Jacqueline Bautista, Joshua Angeles, Jay Carreon, Romano Ocampo, Lilibet and Ernie Echague, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Chena Malyari, Sol Yap, Arsenia Evangelista. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita Manlutak, Monique Tongol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Ines Gosum, Norma Gueco, Rupina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Francis Lasco, Lucy Flores, Marieta Huela Roman, Raquel Rayel, Roelio Eric, Cesar Biscocho, Bernadette Nicole Palma. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Marcelanio, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose, Boy, Betwin, Pedro, Leander, Lorenzo, Elena, Julian, Roque, Lydia Paule, Ernesto, Alfonso, Banjo, Serrano, Roberto, Wang, Jose Tantenco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Jennifer, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim, Mox, Oscar, Alistair, Sunrise, Julieta, Hob, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Melvin, Dalugdugan, Tessie, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Felix, Virginia, Aurea, Nestor, Ricardo, Bernardo, Roberto, Eduardo, Agustin, Melanio, Diosdado, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Inco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Jose Sason, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Rey, Ronnie, Domingo, Edgardo, Reino, Lucia, Cunanan, Jesus Soriano, Ignacia Evangelista, Benjamin, Alfonso, Julian, Roque, Honoria, Jose, Aurora, Ponciano, Orense Anita Alvis, Dionisia Magpantay, Norma Eufrasia, Jeronimo Zoilo Dizon, Isabelita Gutierrez, Justino Gianan, Boy Garland, Macario David, Antonio Rosario Wenceslao, Dominga Joaquin Senior, Joaquin Junior, Juanita Jesus, Dolores Cornelio, Ceria Hermogena, Eduardo Yap, Noli Salvador, Mariano Escolastica Jesus, Emerenciana Miguel, Maria Jose Apolonia, Juliana Corazon, Claudia, Monsignor Damaso Inco, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. I Alvin Pascual Garcia ning San Juan Nepomuceno, kasal ya kang Nicole Sahagun ning San Juan Nepomuceno king July 6, ing kasal da keti king Betis. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening ka-11 a Domingo ning karaniwan a panaun, pasalamat king Apung Ginu para karing sablang kalam at grasyang pagkalub na kekatamu, lipat ding kekatamung kainan ampon kakulangan. Inya sa at kabang pagmulan tayang pagmasusyan ing misteryu ning lugud ning Dios kaniting banal a Eukaristia, kilalanan tala at pagkalungkutan detang dakal a pinandit, milako tamu kasalpantayanan at kapanayan king lugud ning Apung Ginu kekatamu. Milako tamu kapanayan king kayapan atyu king pusu ning balang metung kekatamu. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Ginu a mapibabata at malugud kekatamu ngan. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Cordero Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, masaya kami king kasalpantayanan a pagmulan na ning kekaming pamisanmetung, ating kamalayan king ing kaimutan ya ing dalan na ning pamisasagsagan. Paintulut mung ing kekang pagkalub a kapanayan ya ing maging alang patana at ming sikanan. Papanatilian mu kaming metung king lugud a mitatak karing bie mi, at saupan mu king mibie-bie anting metung a familia king ebanghelyung papasyag mi. Ini ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sasabi, manibat king taluktuk ning dutung a sedro, ibat king pekamatas nang sanga, kuma kung metung a usbung, at aku mismu itanam ke king metung a matas a bunduk. Itanam ke king matas nang bunduk ning Israel. Manyanga yang dakal at pasipamunga at maging metung yang binang mayap a sedro. Ding sablang uring ayup manuknangan la lalam na. Ding sablang lelangan a makipakpak, pasipagpainawa la king lilung ding keyang sanga. At ing balang dutung king gutad, akilala na king aku ing Ginu. Aku kabud ing mangutud karing dutung a mangatas, at aku naman ing mitatas karing dutung a pandak. Aku ing palangi karing dutung a sagiwa, at pasagiwa karetang mengalanat. Aku ing Ginu, ing minapse a manu, at ing sinabi kung pihung daptan ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Tutuki ta ngan. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Kasanting na ning pasalamat Dios, katasan a Dios, mayap ing iyayag ing lugud nang e kukupas balang abang, at ing keyang katapatan karas ning kabengian. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Ding banal umabung la kalupa ning palmera, lumabung la kawangis ding dutung a sedro ning Lebanon. Mangari la karing dutung a mitanam king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios, dagul la at lumabung. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Agyang matua na la, mamunga la pa, manatili lang mabie at sagiwa. Iti akilala na king ing Dios makatuliran ya. Iya ing kakung tagapaglualu, alang kakulangan. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Kasanting na ning pasalamat keka Ginu, kasanting na. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Inya manatili tamung masikan a lub, balu tamu king kabang manuknangan tamu kaniting katawan, makarayu tamu king tuknangan ning Ginu. Uling mabibie tamu king pamanalig king Dios, e karing mayayakit. Masikan tamu lub, buri ta neng lakwan ing katawan, ban manuknangan kambe ning Ginu. Maygit king sabla, ing kekatamung parasan, ya ing maging kalugud-lugud tamu kaya, maging king tuknangan na keti, o karin man. Uling marap tamu ngan king piyukuman nang Kristo, ban tanggap king mayap o marawak a pangaintuliran ning depat tamu inyang mabibie tamu keti king yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing bini ya ing amanu ning Dios, ing sasalbag ya i Kristo, Ninumang manakit keya, mikabie yang alang angga. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana pa king kekaldan, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang sinalbag, susundu nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo. Sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ing bulung at kaybat ing buku, kaybat pamikalaman ing bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian na ning Dios? Ngana pang kinot nang Jesus. Nanung talimhaga ing gamitan tamu, ba tayang alarawan? Kawangis ne ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikasanga yang mangaragul, uli na nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral ya i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhaga kawangis dareti. Agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela e mo sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe nune mu ring keyang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan da ring talimhaga. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Father's Day pu kekayu ngan. Kareng tatang, paki-greet pu reng kasiping yu. Happy Father's Day. Palakpakan tala pu reng kekatamung tatang. Happy Father's Day, Daddy Mok. Happy Father's Day pu. Kumusta kayu pu? E ku pu balu nung amis ya siguru ya pung dong kanyan, medyu maluat ya pung ala kanyan. Uling minta ya pu Roma, kayabe da pu ring adwa pang aliwang pari to attend a conference pu king Vatican. So, pangadi taya pu king kayang kaligtasan at pagdala na katamung pasalubung kauli na. Anya pung Miyerkules, atin ya pung masanting a balita kekayu ngan ni Pope Francis. Bali pu nang penabili na kekami pung pari, ing penabili na kekaming pari, ing sabi na, ikayung pari, nganang makanyan, potang mag-homily kayu, nganang makanyan, 8 minutes mu, nganang makanyan. 8 minutes mu. At orasan ke ing sarili ku kanini. At kayari na nita matudtud no ring parokyano yu. Pero sabian ku na pung makapauna kekayu, ikami nga pung Jason, lalu na, e ke pu mangaku kekayu, ne? E ke pu mangaku kekayu. At lalung-lalu na ya pung Greg siguru, e mangaku kekayung 8 minutes ya mu pu ing homily na. Pero panikuanan tamu pu, lawan tamu nanung agyu tamu. Inya umpisan ta ne, lawen ye ing kasiping yu, magumpisa ta na. Lawen ye ing kasiping yu, lawen ye, lawen ye. Kutnan me. O tatsu ka keni, nga mu kaya. Kutnan me, kutnan me. O tatsu ka keni, nanung panintunan mu? Nga, sabian mu. Sabian mu, nanung panintunan mu? Sisimba ka, e naman siguru ban mipatudtud ka, e pu makanyan. Manintun kang pari ing homilya, makagising keka. Nune, sisimba ka uling manintun kang aral, at manintun kang kapayapan kapilubluban. Amen. Mag-obra ka, e naman siguru ban maging mapagal ka. Mag-obra ka, e ka na man buring mapagal. Mag-obra ka, ban manintun kanawan king kekang familia at para king kekang sarili. Kutang, ot makipagkaluguran ka, ot makiasawa ka, Tito Mok? Ban manintun ka pate? Ali, manintun kang asawa at kakaluguran, ban ating manyese at manantabe keka kabang bie. Kutang, nanung kekang panintunan? At ing dalangin tamu, at ing dalangin ku para kekayu, sana ing pantunan kekang atupan. Nanung buri tamung atupan, by the way? Itamu ngan, metung mu ing kekatamung pagnasan king bie. The fullness of life. The fullness of what life can offer us. Ing pantunan tamu, lawan yu. Rapin, yapin dening bage ngareni. Itang e na ka dumanup, asali mu ngan ing buri ning pamilya mu. Itang e na ka magkulang, atyu ngan ing kekang kailangan. Itang e na ka migaganaka, ala kang tinap-tinapan. Itang ala kang kapate, ala kang pangilagan. Pero ining buri tamu ngan, itang alang maindredu sa siping bale, ala kang iwasan. In short, pantunan tamu ing kabilian, pakiramdaman, pantunan tamu ing kabilian a mag-ari ya ing Dios karing bie tamu. What we are looking for and in search of is a situation and a state where God reigns in our lives. At king buung paniwala tamu, lawan yu, pansinan yu man ing kapaniwalan yu. Ing buu pung paniwala tamu, ing banua, ing kayarian ning Dios, pupuntalan ya at panikwanan ya. Sabian tamu karing anak, magpakabait ka para pumunta ka ng langit. Bisa na kung munta king banua. That is what we expect of heaven. It is a place where we go to. It is a state that we achieve after the end of a good life. Bie yang panikwanan, bie yang pakirasan. Ing isip tamu, kayarian ya. Kaharian nga tamu king Tagalog. Tutu naman, it is kaharian. It is better translated in Kapampangan, kayarian, katapusan ng ating mga pinagpapaguran. Pero, pakiramdaman taya ing ebanghelyo ngening aldo ngeni. It tells us of Jesus telling a strange image of the kingdom of heaven. Ngana, "The kingdom of heaven is like a mustard seed." Aliwa pu ing mustasang isipan yu. The kingdom of heaven, kalupa ne ning metung a butul mustasa. Pekamalating dili karing butul, pero potang tinubu ya, maging pekamaragul ya karing tanaman at manyale la ring ayup karing sanga na. Jesus likens the kingdom to a mustard seed. Ing buri nang sabian, ing banua e ya mu pupuntalan. Ing buri nang sabian, paliwanag taya pa. Nanu pung pangadi tamu king Ibpa mi? Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. There you go. Ing banua, e ya mu pala pupuntalan. Metung ya naman kabilian a daratang king pamibie-bie tamu. But I think it is more than that. Jesus tells us that the kingdom is a mustard seed. Metung yang butul a tutubu. E ya mu pupuntalan, e ya mu daratang. Nune metung yang kabilian a lulwal kekatamu at lalaganap king busal tamu. It is a state that spreads among us. Tutubu ya kayabe tamu, e ya mu panayan. Butul yang mustasa a sisibul karing pusu tamu. Kutang, makananu tayang akit ing kayarian ning Dios, or better, ing pamag-ari ning Dios, tutubu karing bie tamu? Akwentu ku pu anyang misan, anyang anniversary na pu ning kanakung best friend, anyang June 13. Ing tungkul king kwentu na ning kekaming maintenance staff king seminaryo pu kanita. Napun kesal mi ya pung Apu Seto ing anak na king San Vicente. Ini pung maintenance staff mi king seminaryo kanita, i Kong Bong Pingol. Yang ning kekaming jack of all trades. Repairman, karpintero, electrician, tubero, e gana-gana. Agyu na pung gawan. E gana-ganang sira king kekaming kuartu, i Kong Bong, yang ing kekaming pupulayan. Inya maralas ku pu kang Kong Bong, uring sira ku buntuk, inya maralas ku pung papagawa kang Kong Bong. Maralas ke pung atyu karin, at ketang bodega na at slash kuartu, bodega slash kuartu. Nakarakal makasalikut a sirang electric fan, sirang radyo. Anyang misan, apansinan ke pu itang balam chandelier ya. Kitang ku, "Kaninu ya pu ini?" ngaku makanyan. "Ah, sulu ya ketang kuartu nang Apu Setu, mesira ya," nganang makanyan. Kitang ku kaya, "O, tatambak yu ngan pu keni reni. Kaluhalas na sana ning kuartu yu," ngaku makanyan. "O, tatsu la ngan keni reni." Pakibat na pung Kong Bong kanaku ngana, "Sayang no man, pwede la pang gamitan. Sayang no man, pwede la pang gamitan." Para pala king taung makaintindi, deng bage lang silbi, malyari la pang gamitan. Para karing taung e ku kalupa, agyang maragul ku mata, pero malino pa ni manman, agyang retang bage sira na, agawa mu pa. Detang bage lang silbi, karing makaintindi, malyari la pang gamitan at malyari lang larinan. Ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyu ngeni, king talimhagang papasyag na ning Ginu, simple mu. Karing taung makalawe, atin lang akakit. Pero ding taung manintun, atin lang atutupan. Ang mga nakatingin may nakikita, pero ang mga naghahanap may natatagpuan. Kutang, lawen ing kasiping yu. Nanung aus tamu kareng taung mapanghusga kalupa na ning kasiping yu? Nang aus tamu karela, deta mapanghusga, nang gagamitan da, mapangmata, nga tamu karela, ne? Ayan, o, kanyan, no? Mapangmata, nga tamu. Why? Because it is only their eyes that they use to judge things and to judge people. At potang mapangmata ka, you only look at the surface and see what the surface is. Pero ing taung kalupa nang Jesus at kalupa nang Kong Bong, a parabolic perspective, e ya mapangmata, aus ku karin, mapangpusu, mapagmahal, may pagtingin at hindi mapagmata. Ating taung ating lugud at pakalulu king pusu na, matsura man ing akakit na king paligid na. Akakit na ing laman da, ating posibilidad da ring bage-bage. Akakit na, a karening bage masakit, kareng taung masakit pakiutusan, king asawa mung masakit pibatan at kareng anak mung masakit sesen, tutubu ya ing pamagari na ning Dios. E siguru mayari ing kekang kasakitan ngeni, pero balu mung it is worth the struggle. Balu mung ating kwenta at ating kapupuntalan ing kekang kapapagalan. Yan ing pamagari ning Dios, busal tamu. Itang akakit mu agyang king masakit a kabilian, ing Dios manigobra ya at palaganapan na ing kayang pamagari kekatamu. Kanya ing dalangin tamu pu kaniting banal a misa, ing mikapanimanman tamung malalam at ating pusu, agyang pang karing masakit a kabilian, agyu tamung mibata, agyu tamung maging malugud at mapamakalulu. Amen. 9 minutes. Talakad ta pu ngeni, at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing bining malati mangailangan yang panaun ban maging metung a tanaman. Ing Ginu ya ing babie king upayang dagul. Manalangin tamu king Dios ban pagkaluban na katamung kapibabatan at panimanman manakit king pamagari na, busal tamu, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ba ning malating lipatu ning kasalpantayanan, a mabie pa karing pusu ding dakal a ginulut king pisamban, e ya matda nune dagul yang pasibayu, anting metung a yaping milalablab, a mantabe karela, painturu king Dios at karing kapatad da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ba ning matudtud nang bini ning kapayapan, migising yang pasibayu anting metung a masigasig, at magkapilit makipagsalita, at makiintinding kalam, ba ning kekatang yatu, akit nang miwakasan ing gera at patayan ding mikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding kekatang pipagaralan, itanam da karing pusu ring kayanakan ing bini ning kasalpantayanan, makabuklat a palad at susuyung lugud, at ing Ginu panuanan no ring mumugit king edukasyun, a sasaup keya kaniting maragul a obra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding misyuneru, manatili reng sasalbag ing bini ning mayap nang balita ning Ginu king maralas alang masabal at makasalungat a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding taung kesya ning Espiritu ning Dios, e la masisira lub king pamanyalbag da king bini ning katuliran, busal ding balayan at bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding bini ning pamirakayan at pamisanmetung, manatili lang susulung karing kekatang komunidad Kristiana, angga king maging metung la mu pusu at kaisipan king Ginu, at titipun karela king keyang dulang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Tanggapan na sana ning Ginu ing kekatamung kapasalamatan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, at ipagkalam na sana ing kekatamung kapagnasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. O Dios a Ibpa mi, maging mapibabata ka kekami. Dinan mung oras dagul at miras banua reting bining silbag na karing pusu mi ning kekang Anak, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. tinape a bunga ning gabun at Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, kaniting tinape at alak, pagkaluban mu keng pamangan ning katawan at kaladua, ibayu na sana niting Eukaristia ing kekaming sikanan at layun a yatad ing kalusugan ding kaisipan mi't katawan. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatyu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, anting mumunang bunga babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabeng alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing yatu, banua't yatu mitmu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, palukub mu la't pabanal deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka sa at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ing pamagari mu, ipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan ampon pisan metungan megpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, matupad sana king kekang Santa Iglesia ing pamisanmetung at kapayapan a ipawaga na niting Eukaristia, iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli para karing mapilan pung kapabaluan. As usual pu, kaniti pung katlu nang Domingo ning bulan, kaniting bulan ning Hunyo, ing kekatamu pung special collection makaparikil ya para king Youth Apostolate. 30% ma-remit pu king kekatamung CBCP Episcopal Commission on the Youth, at 70% ma-remit pu king Archdiocesan Commission on Youth Ministry or ACYM, at miyaliwa ta pa pung pamangailangan. Ini pu ing kekatamu pung April, keng nya pa mu pung April financial report. Inclusive pu keni, nya apansin yu medyu maragul ya. Inclusive la pu keni reng donations at expenses para king Parish Easter Party at Parish Easter Outing at adwa pung bulan ning kuryenti. Deng pung kekatamung total cash receipts, 645,902 pesos. Deng kekatamu pung disbursements, 633,779 and 67 centavos. At deng kekatamu pung sobra, 12,122 and 33 centavos. Mi-post la ngan pu reni king kekatamu pung bulletin board. At deta pung donations at donors king Parish Easter Outing, mi-post la naman pu king kekatamu pung Facebook page, kambe da ring miyaliwang pondo, kalupa na pu ning pondo at lamak nang Kristong Ari, scholarship fund, catechist funds, vocation funds, at miyayaliwa pa. Pasalamatan tala pu reng kekatamu pung Martha's Group, yan, deng pung susuldung kekayu ken, ila pung magpakakwalta, ay, di man pu, ila pung mag-sustain king kekatamu pung parokya. Pasalamatan tala pu king karelang sipagan pamananggap kekatamu at pamanyuyu king kilub na ning pisamban. A special thanks mu rin pu kareng kekatamu pung, kung akakit yu pu, maka-floor wax ya pu ing kekatamu pung pisamban. At pane yang malinis deng kekatamu pung Thursday group, a pane pung magpapanatili king kalinisan ning kilub ning pisamban, extend de pa pu king kumbento, at siyempre reng kekatamu pung dalakitan a sasaup pu king pamaglinis king kekatamu pung kilwal ning pisamban. Palakpakan tala ngan pu reng kekatamu pung susuyu king pisamban. At katataulian pu, buri ku la mu pung panyaus mu naman, panumpisa ku ne pung panyaus, kareta pung bisa pu at mimisip, magnasa pung sumuyu anting Extraordinary Minister of the Holy Communion o EMHC. Masakilala tamu pu anting SPEM o EMDC. Mangutang na kayu mu pu kareng magigiting tamu pu at mangasanting EMDC tungkul pu kareng requirements da reng anggang bisa pung maging Extraordinary Ministers of the Holy Communion. Dakal pung salamat. Bakanita pu, miragdagan no pu reng kekatamu pung EMDC, deng aliwa pu magigisa no buak, maputi no buak. Deta naman pu medyu malabung pa pu buak reng kekatamu pung i-recruit king pamag-EMHC. Palakpakan tala ngan pu reng susuyu tamu pu king liturhiya. Talakad tamu pu ngeni para king bendisyun da ring tatang. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kabiasnan ampon lugud mu, lelangan mu ing sabla at antabayanan me ing balayan mu. King pamigaganaka mi king aldo da ring tatang, balikdan mung mitmung ganaka ring sablang tatang, lalung-lalu na ring atsu keti at ding makarayu kekami. Bendisyunan mu la kambe ning upaya at kalam ning Espiritu mu, ban mipasiknangan la king kayausan da antimong Kristianong tatang, at mananu na sanang sunlag ing alimbawa ning kasalpantayanan at lugud da. Ipagkalub mu ing parangalan da lang parati ring anak da, kambe ning Espiritu ning malalam a kagalangan. Luguran da la sanang mitmung katapatan at kambe ning malambis a lugud ding asawa ra. Maging pialimbawanan la sana ning integridad king lipunan mi ngeni, at maging talapagobra na la ning kayarian mu ning katutuan, katuliran at lugud. Ing alimbawa nang San Jose ing talaingat ning banal a familia, ya sana maging inspirasyun da king aldo-aldo bie ning lugud a susuyu. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.